Hello everyone. আপোনালোক সকলোকে মই অন্য এটি ভিডিঅ'লৈ স্বাগতম। আজি মই লৈ আহিছোঁ গুৱাহাটী ইউনিভাৰ্চিটিৰ প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যন পেপাৰ 2024ৰ কুৱেশ্যন পেপাৰ এইটো। ইতিমধ্যে আমি 50টা কুৱেশ্যন আলোচনা কৰিছোঁ। যদি আপোনালোকে চোৱা নাই মই ডেছক্ৰিপশ্যন বক্সত লিংকটো দি দিম, আপোনালোকে 50টা কুৱেশ্যন চাব। জেনেৰেল নলেজ আৰু জেনেৰেল ইংলিছৰ আছিলে। আজি আমি আলোচনা কৰিম ৰিজনিং এণ্ড নিউমেৰিকেল এবিলিটি আৰু বাকী যিবিলাক পাৰ্ট আছে গোটেইখিনি আমি আলোচনা কৰিম আৰু 50টা MCQ। তো বলক ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ। ফাইণ্ড দি ছাম প্ৰাইম নাম্বাৰ্ছ বিটুইন 30 and 40। 30 আৰু 42ৰ ভিতৰত প্ৰাইম নাম্বাৰ ওলাব লাগে। তো প্ৰাইম নাম্বাৰ বিটুইন 30 and 42 ইয়াত দিয়া আছে 31, 37, 41। sum is equal to 31 যদি আমি হেৰি কৰোঁ মানে প্লাছ কৰোঁ 109 হ'ব। the option suggest a possible error মানে 109 since 109 is not an option the correct sum should be 109 but based on the given options let's assume a typo in the options and the closest logical sum might be intended as 121. তো 121 আমি যেহেতু ইয়াত মানে এটা এৰর দিয়া আছে সেই গতিকে কি কৰিম আমি 121 বুলি এজিউম কৰিম। তাৰপিছত আছে the sum of two numbers is 70 and the square of their difference is 1400 find the numbers। তো ইয়াত যদি আমি x আৰু y হিচাপে যদি নাম্বাৰবোৰ ধৰোঁ তো x plus y is equal to 70 এইবিলাক অলপ লিখাই কিনে বুজাই দিব লাগিছিলে যদিও বৰ্তমান ইমানো সময় নাই আৰু ভিডিঅ'টো দীঘল হৈ যায়। মই পৰৱৰ্তী সময়ত মেথছৰ এটা এক্সট্ৰাকৈ ভিডিঅ' লৈ আহিম, আপোনালোকে আজি এইখিনিয়ে কুৱেশ্যনখিনিয়ে চাই লওক। যদি কিবা প্ৰব্লেম থাকে পিছলৈ মোক জনাব। তো ইয়াত আপোনালোকে চাব ইয়াৰ আনচাৰ হ'ব 45 and 25 ইয়াত এক্সপ্লেনেশ্যন দিয়া আছে। তাৰপিছত ছিৰিজটো কমপ্লিট কৰিব দিছে জিঅ'মেট্ৰিক ছিৰিজ। তো ইয়াত এটা ছিৰিজটো যে আছে ছিৰিজটোত মানে 2 into 4, 4 into 8, 8 into 2, 16 গোটেইখিনিত মানে 2ৰে মাল্টিপ্লাই কৰা হৈছে। তো 16ৰ লগত যদি আমি 2 মাল্টিপ্লাই কৰোঁ 32 হ'ব। তো অপশ্যন বি হ'ব। তাৰপিছত আছে ইফ দ্য ডে আফটাৰ টুমৰো ইজ ৱেডনেছডে হোৱাট ডে ইজ ইট টুডে। এইটো মানডে হ'ব। ইয়াতো কিছুমান কেলকুলেশ্যন আছে, পৰৱৰ্তী ভিডিঅ'ত মই লৈ আহিবলৈ যত্ন কৰিম। A is the brother of B, B is the sister of C, and C is the brother of D. What is the relation of A to D? Brother. মই এক কাম কৰিছোঁ আপোনালোকৰ কাৰণে এই পৰৱৰ্তী ভিডিঅ'ত মই ফুল্লি এক্সপ্লেনেশ্যন ভিডিঅ' এটা লৈ আহিম। ইয়াত আপোনালোকে জাষ্ট কুৱেশ্যনবোৰ নোট ডাউন কৰিব পাৰে বা আপোনালোকে যদি বিচাৰে মই PDF-টো চেণ্ড কৰিব পাৰোঁ আপোনালোকৰ লগত। তো ফাইণ্ড দি অড ওৱান আউট। অডটো বাহিৰ কৰিব লাগে। অল আদাৰ্ছ আৰ প্ৰাইম নাম্বাৰ্ছ, 9 ইজ নটো প্ৰাইম নাম্বাৰ নহয়। তাৰপিছত আছে if 5 plus 3 is equal to 28, 6 plus 4 is equal to 40, then 7 plus 5 is equal to 54 হ'ব। তাৰপিছত স্পীড ওলাব লাগে। ট্ৰেইন ট্ৰেভেলছ 120 কিলোমিটাৰ ইন 2 hours, হোৱাট ইজ দ্য স্পীড ইন কিলোমিটাৰ পাৰ আৱাৰ। তো 60 হ'ব এইটো। 2 hours-ত হ'লে 1 hour-ত 60 হ'ব। হোৱাট ইজ দ্য 25% অফ 200। তো দেখা দেখি হৈ আছে 50% হ'ব। ইফ দ্য ৰেচিঅ' অফ টু নাম্বাৰ্ছ ইজ 3:5 and their sum is 80, find the smaller number। ইয়াত এক্সপ্লেনেশ্যন দিয়া আছে, আপোনালোকে চাই ল'ব। আনচাৰটো দিয়া আছে।
তাৰপিছত a man buys an article for 400 and sells it for 500. What is his profit? 25% profit হ'ব. What is the next number in the sequence? 1 4 9 16. তো এইটো স্কোৱাৰৰ এটা সিরিজ আছে 16 হ'ব 4 4 স্কোয়ার 16 তো 5 স্কোয়ার 25 হ'ব. If the day after tomorrow is 17 March, so what is the date today? Assume non-leap year. Today is March 2025. Here uttor hobo 15 March. And B together can complete a work in 12 days, while A alone can do it in 18 days. How many days will be alone take? B alone take. তো ইয়াতো এক্সপ্লেনেশ্যন দি আছে, আপোনালোকে চাই ল'ব. তাৰপিছত HCF ওলাব লাগে 24 আৰু 36 or 12 হ'ব. If 2x plus 3 is equal to 11, what is the value of x? যদি আমি এইটো ইকুৱেশ্যনটো কৰোঁ 2x plus 3 is equal to 11, তো 3 টো এইপিনে আহি যাব, মাইনাছ হৈ যাব, থাকিব 8. তো এক্সটো সেইপিনে ৰাখি 8ক 2 দি ডিভাইড কৰিলে 4 হ'ব, তো এনচাৰ 4 হ'ব. What is the simple interest on 5,000 at 5% per annum for 2 years? 500 হ'ব. তাৰপিছত এইখিনিৰ আনচাৰ আপোনালোকে চাব 68. আকৌ এটা আছে 69 মিচিং নাম্বাৰ 3 6 12 24. ইয়াৰ 3 2 যা 6 6 2 যা 12 12 2 যা 24, তো 24 2 যা 48 হ'ব. What is the 15% of 300? 45%. 45. If the perimeter of a square is 48 centimeter, what is its area? তো ইয়াত দিয়া আছে explanation, আপোনালোকে চাই ল'ব. What is the LCM of 12 and 18? 36. A car travels 240 kilometers in 4 hours. What is the speed? 6 4 যা 24, তো 240 হৈ গ'ল. তাৰপিছত if thrice x minus 5 is equal to 10, what is x? তো 10 minus 5 is equal 5 থাকিব, 10ৰ পৰা 5 গ'লে so 5 answer হ'ব. What is the average of 10 20 30 40 50? 30. তাৰপিছত আছে আমাৰ সেকশন ডি, most important current Indian education. 25টা কুৱেশ্যন থাকিব. According to the RT Act 2009, what are the mandated working hours for teachers? 45 hours. What is fragmentation in teaching? Breaking down complex topics into small or manageable parts. The National Education Policy 2020 emphasizes 5 plus 3 plus 3 plus 4. The Sarva Shiksha Abhiyan SSA primarily focuses on elementary education. The Right to Education Act applies to children in the age group of 6 to 14 years. What is the main objective of Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan (RAMSA) to improve access to secondary education? The National Curriculum Framework (NCF) was last revised in 2005. What does the term universalization of elementary education UEE, providing free education to all children up to class 8? The Kothari Commission recommended 10 plus 2 plus 3 plus 3 education structure. What is the full form of DIET in the context of teacher education? District Institute of Education and Training. The midday meal scheme aims to improve national levels among school children. What is the primary goal of the National Skill Development Mission? To provide vocational training and skill development. The Beti Bachao, Beti Padhao scheme focuses on girls' education and survival. What is the teacher-student ratio recommended by RT for primary schools? 1:3. The Samagra Shiksha Abhiyan integrate which of the following scheme?
SSA, Ramsa, and teacher education. Then what is the role of NCERT in Indian education to develop curricula and textbooks? The concept of inclusive education refers to education for all, including children with disabilities. এই কুৱেশ্যনবিলাক আপোনালোক চাব. What is the full form of ICT in education, information and communication technology? The Operation Blackboard scheme aimed to improve basic facilities in primary schools. What is the primary focus of the National Literacy Mission to eradicate illiteracy among adults? The Diksha platform is related to um, digital learning for teacher and students. What is the purpose of SASER survey in India? To assess the learning outcomes of children. The National Achievement Survey NAS is conducted by NCERT. What is the main objectives of Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya scheme to promote education for girls in rural areas? The Swayam platform is used for online education and courses. তো এইখিনি আছিলে 100টা কুৱেশ্যন. আমি ইয়াত 50টা আলোচনা কৰিছোঁ আৰু তাৰ আগতে 50টামান আলোচনা কৰা হৈছিলে. চ' থেংক ইউ ছ' মাছ ফৰ ৱাচিং. আৰু মই পৰৱৰ্তী ভিডিঅ'ত মেথছৰ এটা ছেশ্যন লৈ আহিম 25টা কুৱেশ্যনৰ, য'ত আমি মানে ৰিটেন ফৰ্মত আলোচনা কৰিম. থেংক ইউ ছ' মাছ ফৰ ৱাচিং. আৰু যদি ভিডিঅ'টো ভাল লাগে চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰি ৰাখিব. থেংক ইউ.